Salom. Mejuah-juah man banta kerina senina Moria i ja pe kita ringan. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata, i bas kekelengenNa nandangi kita, i ja enggo iberekenNa kita waktu, kesempaten, kesehaten, ras kejuah-juahen. I jenda kami, Moria Sektor Sada, i bas berngi enda, si mabai PA Moria live streamingta, i ja temata e me kap doni kematen. Erpengarapen kita guna mengikuti PA Moriata enda, gelah semakin erpaguhna kinitekenta. Sentabi kami i ja kekurangen ras kinilabeluhen kami, kami Moria Sektor Sada mindo maaf, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. E maka, mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 277 ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras pemusikta. E maka iendesken kami man bandu serayan Tuhan, guna ibabaindu alu ertoto. Mari sope lenga sibenaken, janah siumputi PA-nta i bas berngi si sendah, sipersada ukurta, radu ras kita ertoto. Kam Tuhan Dibata, si tandai kami arah Yesus Kristus. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas berngi si sendah enda. I ja Tuhan isempatkenndu denga kami anak-anakNdu, guna ngelakoken PA Moria secara live streaming i bas berngi si sendah enda. E maka Tuhan, la lit kengasupen dingen kebeluhen kami anak-anakNdu, guna peseh kataNdu. Tapi mindo kami ku Kam, maka kuasaindu dage kami, janah pesusurndu kuasa KesahNdu si Badia, guna ngasup kami ngertiken kataNdu si kentisik nari ibegiken kami. E maka Tuhan, mindo kami man baNdu alu meteruk ukur, kuasaindu kami kerina, baik pemusik, bage pe song leader, ras tim IT, si enggo taruhkenndu guna ngelakoken PA i bas berngi si sendah enda. Ajarindu kami Tuhan, pesikapndu pusuh perten kami, maka ngasup kami ngelakoken si ngena ate Tuhan. I bas Kristus Yesus kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Gundari seh kita i bas ngoge Pustaka Si Badia, si buat i bas 1 Korinti 15 ayat 22, bage pe ayat 51 seh 58. Bagenda katana, "Lebih asa si e, kami enggo ketunduken maka guak kap kesaksien kami kerna Dibata. Sebab enggo isaksiken kami maka enggo ipekekeNa Kristus i bas si mate nari, tapi la kepe ipekekeNa. Adi tuhu kin la lit kekeken i bas si mate nari. Sebab adi tuhu kin la lit kekeken i bas si mate nari, Kristus pe labo ipekeke Dibata i bas si mate nari. Janah adi la kin ipekeke Dibata e Kristus i bas si mate nari, sia-sia me kinitekenndu e, janah kam tetap denga i bas dosandu. Bage pe kalak si enggo mate, si nai enggo tek man Kristus, bene me. Adi pengarapenta nandangi Kristus terjeng kegeluhen i bas doni enda ngenca, maka kita me si liahna i bas kerina manusia. Tapi si tuhuna Kristus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah enda me jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. Sebab bagi kematen reh arah sekalak manusia, bage me pekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadan ras Kristus." Ayat 51, "Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah, i bas sada detik, i bas singkemirep mata, arum terbegi sora terompet si perpudina. Sebab asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e irobah me kita. Sebab si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage banci si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate. Maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?' Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata, sebab si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas dahiken dahin Tuhan. Sebab ietehndu maka labo percuma dahin si dahikenndu i bas Tuhan. Bage. Sope lenga siendesken man serayanta, mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 184, ayat 1, 2 ras 3. Ibabai song leader ras pemusikta. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna. Meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola medu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem me ate i ras Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine sedegena, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Gundari iendesken kami man bandu serayan Tuhan, guna mabai kata Dibata i bas renungen temata wari enda. Mari sipesikap ukurta guna ngaloken kata Dibata i bas berngi si sendah, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan. Kam Dibata si mada kegeluhen kami. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka bage kal belinna kekelengenNdu man kami anak-anakNdu. IjadikenNdu kami biji mataNdu. Meherga tuhu kami i adep-adepenNdu, Tuhan. E maka bujur tetap ikataken kami man baNdu. Kentisik nari begiken kami kerna kataNdu, o Bapa. PesikapNdu pusuh kami sekalak-sekalak, gelah i bas kami reh ku bas ingan enda, sope kami langa megiken kataNdu. Kondisi perukuren kami la bali kenca ibegiken kami kataNdu. BukakenNdu pusuh peraten kami, o Tuhan, maka banci kataNdu e jadi terang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Enda me toto ras sembah kami, iendesken kami ku Kam arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina Moria si kelengi Tuhan, mejuah-juah ikataken kami man banta kerina, man bandu si pulung i jenda. Bage pe mejuah-juah ikataken kami man bandu senina Moria, i ja pe la erndobahan kita ringan. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken waktu, kesehaten, bage pe iberekenNa denga kengasupen man banta i bas berngin si sendah enda, guna ngelakoken PA Moria i tengah-tengah runggunta. E maka sekali nari ikataken kami, Shalom! Mejuah-juah Moria. Ndai enggo radu ras kita ngogeken kerna Kata Dibata si ibuat i bas 1 Korinti 15 ayat 22, bage pe ayat 51 seh 58. Ya, moderatorta si baju hijau ndai erkiteken mungkin meriahna ukurna i bas berngin si sendah enda, lanjutkenna mbacasa amin pe la masuk i bas perikopta i bas berngin si sendah. Tapi sikataken bujur man Tuhan, erkiteken semangat nge enda Morianta enda, maka iteruskenna si ibegiken kerna Kata Dibata. E maka temanta i bas berngin si sendah, e maka doni kematen. Ya. Ndai lagu pemena siendeken lagu tentang meriah ukur, ya. Meriah kal ukurta mujikenca. Ninta ndai radu ras. Tentu adi lagu meriah ukur, lit denga tading-tadingen kerna kiniriahen ukur i bas pusuhta senina Moria. Tapi temanta i bas berngin si sendah e maka doni kematen. Adi ngerana kita kerna kematen, tentu labo enda siang ayonta adi sibegiken sekali berita kerna kematen. Contohna, lit talipon. "Pertua, enggo idilo Dibata temanndu sada perpulungen," nina mungkin teman Moria. Pasti i bas pusuhta Moria si kelengi Tuhan, lit nge enda aru ate. "Hi, ari, lanai ndigan pe banci aku ngerana ras temanku ah ndai ari." Ras banci siandingken, maka adi kita ngenehen kalak sada kepaten, ntah pe lit sada temanta idilo Dibata, tentu labo lit enda kuakap bajunta si cidahken warna-warni guna ndahi kerja si mate-mate. Maka sieteh, biring, si lang-langna kari sipakai bajuta warna coklat, ntah pe warna biru. Sebabken arah baju si ipakai e pe senina Moria, sicidahken maka kita pe turut erceda ate, turut merasa bene bahwa kita pe merasa kebenen kerna kelawesen teman ntah pe kerabat si nadingken doni inganta tading enda. Maka tujun si pemena e maka gelah Moria meteh maka Jesus enggo naluken kematen ras makeken kemenangen. Enggo ndai sibagiken janah si tinggel-tinggelken, baik kam kekelengen kami Moria si rumah. Mungkin ntah kam sangana tarik selimut, tapi HP mungkin banci enda inenndu arah PA secara live streaming i bas berngi si sendah. Maka isi 1 Korinti 15 ayat 22 seh 58 enda nuriken maka Rasul Paulus negasken man perpulungen i Korinti maka lit kapaiken pemeteh ntah pe erpengangkan perpulungen e, maka adi kalak mate, labo lit kekeken. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, Kitab Rasul Paulus la terjeng man perpulungen i Korinti, tapi seh man banta i bas berngi si sendah enda, apai kita Moria si megikenca. Maka nina i bas ayat 51, "Perdiatekenlah kuturiken sada rahasia man bandu." Harus lebe si garis bawah ya, rahasia senina Moria. Artina, adi rahasia, la kerina kalak metehsa. Maka sikataken bujur man Tuhanta Yesus Kristus, arah rasul si enggo pilihna e mekap Rasul Paulus, enggo meritaken man perpulungen i Korinti bage pe man kita Moria si megiken Kata Dibata i bas berngi si sendah, kita ngaloken sada rahasia. Kai rahasia e? Maka iterusken kami. Kuturiken sada rahasia man bandu, labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah i bas sada detik, i bas sengkemirip mata, asum terbegi sora terompet si perbudina, sabap asum sora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempat si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Senina Moria si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, bahwa pengangkanta selama enda termasuk nini-nininta. Ya, adi kami selaku, mungkin enggo agak metua enda umur kami, jadi orang tua kami pe enggo me enda cukup metua, maka pengajarenna sope lenga ndai Dibata nina, adi kalak enggo mate, jadi begu. Senina Moria si kelengi Tuhan. Maka i bas berngi si sendah, ipetangkas Rasul Paulus man perpulungen bage pe man kita Moria, maka kalak si enggo mate tangkas ikatakenna i bas 1 Korinti 15 ayat 51 enda ikatakenna, lanai bo kita jadi begu, bagi enggo sikataken nini-nininta nai. Jadi meriah ukurta. Erkiteken kita nggeluh si mbaru, erkiteken persadanta ras Kristus. E maka, senina Moria si kelengi Tuhan, mari sibaca dagena silanjutken ayat 54, ya. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. Ya. Erkiteken persadanta ras Kristus Yesus, maka sieteh Dibata si isembah, si iakui sebagai Tuhan ras Juru Selamatta, enggo naluken kematen i kayu persilang. Maka sieteh kerina, Ia enggo keke i bas wari peteluken, janah enggo naluken kematen. E maka i bas ayat 55 iterusken kami, "O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" I jenda sieteh ka makana Masmur Daud, ntah pe Raja Daud, ngatakenca i bas Masmur 16 ayat 10, senina Moria si kelengi Tuhan, gelah sibuka kitab Pustaka Si Badia, maka sibuka lebe Masmur 16 ayat 10. Mari ras-ras kita mukasa Masmur 16 ayat 10, nina bagenda. Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari, kalak si ikelengindu, iulihi kami, kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen. Ya, la saja Rasul Paulus ngatakenca man perpulungen senina Moria bage pe man banta, tapi Raja Daud tupung ia penangkih pertotonna, pe ngatakenca, maka ikatakenna, "Kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen." Adi akap kami, terlebih kita si ikataken kita pengikut Kristus, ninta kita ersada ras Dibata si isembah, ninta adi kita erpenandai kerna ise Tuhan si isembah kita, maka pang kita selaku Moria ngatakenca maka kita anak-anak si kelengi Tuhan. E maka mbelin kal pengarapen kami senina Moria, terlebih kita selaku nande i tengah-tengah jabu. Kita enda jadi tiang doa. Nande e mekap ingan tunande seisi jabu, baik bapa, anak-anak, ras si debanna, maka erpengarapen kami. Meteguhlah adi ingan tunande ningen e. Sebabken adi ingan tunande gampang buruk ntah pe la meteguh. Ketika reh pergumulen, ketika reh angin, gampang erbahanca kita mbulak. Ras sieteh senina Moria si kelengi Tuhan, adina tiang i bas sada rumah enggo runtuh, kai kapndu jadi senina Moria? Tentuna atap pe hancur. Adi reh udan, banci kita litap banna. Makana erpengarapen kal kami. I bas kerna kata Dibata si begiken kita i bas berngi si sendah enda. Paguhlah kinitekenta guna ngadapi erbage-bage persoalen. Sebabken kinata kegeluhen i tengah-tengah doni enda, sada kepastin, maka kita nggeluh, la banci lang kita ndatken kematen. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, i bas Yohanes 14 ayat 1 seh 3, Yohanes 14 ayat 1 seh 3 pe bagenda nina Tuhan. Maka mari senina Moria si kelengi Tuhan, gelah erlajar kita tole, maka sieteh bukan hanya katanya, tapi nina Pustaka Si Badia, nina Tuhan, kita melihat sendiri rahasia apa yang ditunjukkan Tuhan bagi kita. Gelah radu ras kita mbacakenca Yohanes 14 ayat 1 seh 3. Dapat? Tolong bacakan, moderator tolong bacakan ya. Yohanes 14 ayat 1 seh 3. Moderator, tolong bacakenndu. Gelah radu ras itinggelken kita senina Moria. Maka enda situhuna rahasia tambah man kita perpulungen Tuhan. Johanes 14 ayat 1 seh 3. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage Ya. man bandu." Nina ndai, "I rumah Bapaku mbas ingan." Artina senina Moria si kelengi Tuhan, Tuhan Yesus nangkih ku surga, labo asal mulih ku rumah Bapana. Tapi ijanjikenNa i bas Yohanes 14 ayat 1 seh 3. Kerna kelawesen orang-orang yang sudah meninggalkan kita, iberekenNa sada kata penghiburen man banta, bahwa Yesus nikapken ingan man banta, e me kita si kin enggo iakuiNa sebagai anak. Maka meriah ukurta, ya, ndai ikatakenNa, "Kucidahken man bandu sada rahasia." Ya, nterem kalak rahasia si bagena rupana, la tehna senina Moria. Maka ula sempat kita ketadingen. Maka ikatakenNa, "Si arah pudi pagi banci si arah lebe." Kuakap senina Moria, erkiteken kita enggo lit kerina menggunakan Android, tiap-tiap pribadi kita enggo bebas mengakses YouTube ras si debanna. Adi berita-berita kerna kebaikan-kebaikan Tuhan la pernah kita tading. Maka isingetken kami ndai sekali nari, si arah lebe banci si arah pudi. Kita kitik-kitik nari enggo ikataken jadi kalak Kristen. Ras i bas ngaloken peridin pe kita mungkin kitik-kitik nari enggo sialoken. Tapi i bas kerna erkiniteken man Tuhan, amin pe secara live, saya berani mengatakan ini. Banyak orang yang tidak seiman dengan kita sudah menjadi pengikut Kristus. Ja ketadingenta senina Moria. Ya. Ja ketadingenta. Maka alangkah sedihnya ketika saya berjumpa dengan satu orang Moria. Uga berita senina Moria ningku man senina Moria si kujumpai. Hea. Langa tehndu e, aku me si liahna nina. Senina Moria si kelengi Tuhan. Ucapan adalah doa. Ya. Karena apa yang kita ucapkan, itulah yang akan terjadi bagi kita. Dan kita aminkan itu. Maka ipindoken kami senina Moria si kelengi Tuhan, i ja pe kita la erndobah kejibalta. Ntah mungkin kami bas ingan medem masa gundari enda, tapi e jadi sada persinget man banta. Kita selaku Moria harus beda. Karena kita Moria, labo gelarken sembarang Moria. Kita terbuat bukan daripada debu tanah. Ya, harusnya siinget, maka Moria terbuat daripada tulang rusuk. Ya. Tulang rusuk artinya terbuat daripada tulang yang penuh dengan kalsium. Coba kita gali kembali. Adi akap kami, anak-anak TK pe mengerti bahwa tulang dinosaurus yang beratus-ratus tahun ketika dilemparkan ke padang gurun, disembunyikan di bawah lembah, tapi tulangnya diketahui bahwa ada zaman dulu dinosaurus. Artinya, senina Moria si kelengi Tuhan, tulang jauh lebih kuat daripada debu tanah. Ya. Jadi, mbelin pengharapan kami secara pribadi. Katakan, siapa yang berjumpa sama kita, jadikan kita sumber sukacita mereka. Uga berita nande anu, nina. Puji Tuhan, luar biasa. Jangan katakan sekali lagi, lo lit jelma bagi aku enda. Perbulangenku bage, anakku bage. Rasul Paulus mengingatkan kita, belum apa-apanya. Karena hadiah yang Tuhan Yesus sediakan bagi kita tidak sebanding dengan penderitaan yang kita rasakan saat ini. Jadi mari senina Moria, kita bangkit kembali. Karena Kristus yang kita sembah, Allah yang kita kenal, Allah yang suka untuk dipuji. Engkai akapndu kita la lit si mujikenca, maun nduru kita. Ya. Erkiteken kita selaku manusia si nggeluh, si enggo kin sibali ras ciptaan, ras segambar ras Tuhan, lit si warisi biak-biak ipuji. Maka Tuhan pe merhat ia ipuji. E maka kami secara pribadi, ya, kuakap Moria si jenda si pulung, bage pe teman-teman kami, ya, tehna terlebih sektor sada, i pertua kami, ya, perende-rende nina. E la napiken kami Moria. Karena satu nyanyian kepada Sang Pencipta kita sama dengan doa. Maka marilah, ketika lit ukurta gulut, ya, ketika lit menyakitkan hati kita, usahakan jangan mencaci, jangan keluarkan kata-kata si erbahanca tambah luka pusuhta. Tapi mari senina Moria, kita robah cara pemikiran kita, karena kita tidak sama dengan dunia. Mari kita bernyanyi. Jangan biarkan dunia mengikat kita. Mari rende kita alu tutus siendeken lagu pujian-pujian enda, sebabken kami secara pribadi tuhu-tuhu iakap kami membangun sada hubungen si mehuli ras Tuhan. Haleluya. GelarNdu, Tuhan, si lalap terpuji. Lias gelah teralang, teridah keleng ateNdu man kalak si ngikutkenNdu. Kupuji Tuhan. Kupuji Tuhan. Kupuji rasa lalap. Bas paksa kesusahen, bage pe paksa senang, Tuhan inganku ernalem. Bas paksa kesusahen, bas paksa ukur gulut. Kerna i bas masa-masa enda me senina Moria, la terhilangken kita kerna ukur gulut. Baik arah perbulangen, arah anak-anak, bage pe ekonomi. Ya. Maun-maun la sigejap i bas kita, sapih kita. Komplain kita. Kam pe payah nari kam man hubungen. Atau ka kam pe presiden, nina senina Moria. Labo ateku nembeh kam. Tapi artina, bukan satu dua yang mesti kita pikirkan zaman si bagenda. Tapi inilah waktunya senina Moria si kelengi Tuhan. Kembali, kembali tempat tadi. Mulihken kita ku bas 1 Korinti 15 ayat 51 bage pe 18 ndai. Maka ilanjutken kami i bas ayat 56. Ya. Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Bisa kematen e me dosa, senina Moria. Artina, i bas doni enda denga pe kita, nggeluh pe ninta kita, bicara getuk pe mesui denga siakap, tapi si tuhuna banci kita mate amin pe kita nggeluh denga. Engkai maka banci bage? Erkiteken dosa ngerimrim kita. Dosa yang mengikat kita. E maka senina Moria si kelengi Tuhan. Arah ogenta, renungenta i bas berngi si sendah enda. Bujur sikataken man Tuhan nina Kitab Korinti i bas ayat 56, bage pe ayat 57, tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Senina Moria si kelengi Tuhan, mengaku nge kita, kita enggo jadi pemenang? Cuba kam lebe si pulung i jenda, senina Moria. Ngaku nge kam, kam enggo ikataken jadi Moria si pemenang? Ja sorana? Hello? Moria. Ngaku nge kita, kita ikataken jadi Moria si pemenang? Oke, katakannya dengan kepala tertunduk. Ya. Tapi puji Tuhan, i bas ayat 57, bujur ninta man Dibata, mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, pesan si terakhir senina Moria. Erkiteken si e, mari sitadingken dosa. Ulanai kita ndabuh dingen ngueken peraten kula. Sebabken kula banci mabai kita ku bas dosa, ras banci kita ikataken mate amin pe kita nggeluh denga. Ayat si 58 iogeken kami sekali nari. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Tuhan mereken sada pencerahan ntah pe sada pengharapen bahwa i bas kitab 1 Korinti 15 ayat 58 enda mpetetap dingen mpeteguhi perukurenta, bage pe kinitekenta man Kristus, bahwa kai si sini silakoken masa i doni enda guna kemulian Kristus, enggo isediaken Tuhan upah man banta. Jadi, adi ngerana kerna upah, adina erdahin kita i bas peken kalak, adi sada wari ben kita nurcurken keringat, la enda erupah, tentuna dung pendahin e jungut-jungut kita senina Moria. Tapi enda firman Tuhan si begiken kita i bas berngi si sendah enda, firman Tuhan selalu ya dan amin. Jadi, gundari, tetap dage perjingkangta. Nteguh si cekep kiniteken e, si enggo kin e si ibereken Tuhan man banta, siakukenna kita jadi anak-anakNa, maka meriah ukurta. Kita Moria harus paguh ras kita jadi tiang doa i tengah-tengah jabunta masing-masing. Alu bage, isi jabuta dat kemalemen dingen terpuji gelar Kristus. Jadi, Moria si kelengi Tuhan, ja pe kita labo erndobah, mari kita sosok seorang yang ingin dipuji. Karena Tuhan kita yang kita sembah juga ingin dipuji. Mari sipenangkih sekali nari pujinta, sipuji Tuhan erkiteken Ia mereken kegeluhen man banta. Tuhan, si lalap nge terpuji, liasndu la teralang, teridah keleng atendu man kalak si ngikutkenndu. Kupuji Tuhan. Kupuji Tuhan. Kupuji rasa lalap. Bas paksa kesusahen, bage pe paksa senang, Tuhan ingan ku ernalap. Maka senina Moria, enda ngenca banci ibagiken kami i bas berngi si sendah, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. E maka, gundari mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 299, ayat 1 ras 3. Ibabai song leader ras pemusikta. Senina Moria, gundari seh ka kita ku bas aktivitas mengisi eulogi. I jenda ibacaken kami lebe aktivitas mengisi eulogi. Eulogi ertina terakhir, perpudi kegeluhen. Eulogi isina kerna diri sekalak jelma si enggo mate, janah iogeken i lebe-lebe jelma si nterem tupung jenazah i rumah denga. I bas kesempaten enda sibahan eulogi guna dirinta. Sibayangken tupung kita mate uga kecibalta. Kai kesan keluarganta ras temanta kerna geluhta ras teladan kai si dat kalak i bas kita nari. Kai si langa sibahan i bas geluhta. Tujun ngisi eulogi enda gelah kita ngidah geluhta ras mateta sada hal si utuh. Kai si langa silakoken i bas geluhta, lit denga kesempaten guna ngelakokenca ope kita mate. E maka man bandu serayan kami, gelah iaturkenndu penjelasan mengenai aktivitas mengisi eulogi. Ya, senina Moria si kelengi Tuhan. I jenda lit nina isi euloginta, ya. Jadi erpengarapen kami man banta Moria si kelengi Tuhan, gelah ula terabaiken bagai-bagai saja kerna isi eulogi nina i bas buku PA Morianta enda. Jadi ya, arapken kami maka sibuat enda pulpenta sekalak-sekalak, ya. Jadi entahna anak-anakta, kempunta, entah ise pe pagi, karena buku enda hanya sampai tahun 2020, ya. Lepas arah si e pasti masuk dalam buku lemari tertentu. Jadi mungkin salah sada si banci pagi siwarisken man anak kempunta, e me kap buku PA Moria. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, ngarap kami kita enggo maba ntah pe nagang pulpenta sekalak-sekalak. Jadi si pemena i jenda ituliskenna gelar, e maka ituliskenndu ntah gelarndu ise, ntah ise, nande anu, nande anu, ras si debanna, e maka rikutken tanggal lahir, bage pe si sangat mengejutkan hati senina Moria, mate i bas tahun piga. Kami selaku pembimbing i bas berngin si sendah enda, tuhu-tuhu ndekah kami natap kempak buku, ntah pe buku PA bimbingen enda, tahun piga nge enda si pasna. Ya, tapi enda perlu situlis karena ini adalah sura-suranta secara pribadi. Ntah setahun nari, sebabken melala kal jumpai kami Moria. Mate lagi amin, apalagi dalam pelayanan orang sakit. Ketika menjumpai orang sakit, aku enggo kukataken man Tuhan, legi sajalah aku Tuhan nina. Ecek-ecek ntah lang, ya. Jadi enda membuktikan, survei nanti membuktikan bahwa kita benar-benar serius sudah siap atau tidak dipanggil Tuhan. Adi kami secara pribadi, tahun 2050. Artinya, gedang denga ate kami pelayanan untuk melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Ya, seh tutup usia piga umurta gelar perbulangen. Adi lit denga, tapi adi la lit, ula pala pelit-lit, ya. Jumlah anak, ntah lenga lit pupusta, banci sibahan, karena itu adalah satu doa, ya. Saya ingin jumlah anak sedemikian, Tuhan. Jadi ini bisa kita impikan, karena mungkin malaikat Tuhan nanti melihat apa yang kita tulis, diberikannya senina Moria. Amin. Yes. Jadi ilanjutken ku bas jumlah kempu, penyebab kematian. Ih, penyebab kematian senina Moria adi banci ula kerna patah hati, ya. Ula kerna inem racun, ula kerna gantung diri. Karena kita si enggo gelari Moria, la atan ikataken ngelakoken si la ngena ate Tuhan, ya. Ritual ntah pe acara si niarapken, ya, acara kai ateta, ntah gendang la rose, percapaian, pencapaian si enggo idat, subuk i bas jabu, gereja, ras karir, ya. Ilanjutken sura-sura si lenga tersehi ntah pe lenga tercapai kita. Mungkin banyak sura-sura, ntah lit i bas kita, ntah kam pe selaku orang tua kami si enggo si menyaksiken tayangen enda, lit sura-surandu. Tulisken bas buku enda, nande kekelengen kami, mana tau nen anakndu kari Moria, ntah ku Jerusalem kari tulisndu, pepulungna senna, tersehindu seh ku Jerusalem. Amin. Yes, amin. Ya. E maka rasa kecewa ntah pe menyesal si pernah terjadi. Senina Moria si kelengi Tuhan, baik kita nguda, bage pe kita si enggo metua, pasti kerina kita pernah melakukan kesalahan dan kesilapan. Tapi jangan menangisi dosa, karena Tuhan kita Yesus enggo naluken dosa. Ketika kita katakan kepada Tuhan, "Enda aku, Tuhan, ampun aku, Tuhan," maka nina Tuhan, "Jeralah bas dosandu nari, maka Kubersihken kam bagi salju." Maka lit sada jaminan ibereken Tuhan. Maka banci itulisken. Tapi adi mbiar kam idah kempundu ntah pe anakndu la pela tulisken ari, tapi penting, ya, karena pengakuan adalah permulaan perubahan. Ketika kita berani mengaku kesalahan dan kesilapan kita, terlebih sama suami, terlebih sama anak-anak, ula kari erkiteken aku nande, aku la nggit mindo maaf ateta, senina Moria. Tidak boleh seperti itu. Kita harus tetap meminta maaf ketika kita tahu salah di mata anak-anak kita. Ya, ilanjutken kami kesan si niarapken i bas anak-anakta, kempunta, man banta, ntah pe kata-kata pengajaren si icikepna. Ya, jadi enda akap kami i bas kesan enda nina pedah, ya, akap kami pedah man kempu bage pe anak-anak, adi kami secara pribadi, ibacaken kami, ya, bersabar dalam segala rintangan. Mamaku, percayalah, indah pada waktunya. Jadi adi kami selaku nande, man bandu gia Mamre si megi-megi, ntah pe kam anak-anak kekelengen kami, la pindoken kami nindu, "Mamanya, makanya kalau punya ini dipakai, udah tahu orang itu kayak gitu." La e arapken kami Mamre si kelengi Tuhan. La e arapken kami anak-anak kekelengen kami. Tapi ipindoken kami, "Mama, sabar. Segala sesuatu indah pada waktunya." Menjadi sumber kelegaan man kami selaku nande, anak kekelengen kami bage pe kam Mamre i tengah-tengah jabu, ya. Kayaknya ada selintingan ini, ya. Ilanjutken kami ke bas kenca dung isindu, enggo kal lompati kami ma, erkiteken waktu mbiar kami iayak-ayak, e maka itadingken kami nde sada senina Moria, pedahndu si terakhir man anak kempu si ikelengindu. Ya, pasti berbeda-beda ya, senina Moria si kelengi Tuhan, bage pe orang tua kami, kam si megi-megi i rumah, pasti berbeda-beda. Mungkin ntah bas peti si ah kari emas batangenku. Mungkin ras si debanna, macam-macam enda pesan. Tapi pesan yang paling penting, adi akap kami jenda nari, boleh berjuang demi kehidupan yang lebih baik anak-anakku, tapi yang paling penting di antara semuanya adalah berjuanglah untuk kehidupan yang seterusnya. Amin. E maka kenca dung isindu turiken uga perasanndu, kai si banci ipelajarindu, ras kai atendu ibahanndu, ope kematen si tuhu-tuhu reh. Ya. Ya, kuakap pribadi lepas pribadi ya, mungkin melit denga ada rasa guyon atau ketawa, tapi yang pasti kalau kita menyelami arti penungkunen i bas berngi si sendah enda senina Moria, pasti kita haru, kita sedih. Karena bayangkan, ketika suami kita tinggalkan, anak-anak kita tinggalkan, bage pe kempu, tapi kita percayakan, karena kita memiliki pengharapan yang pasti, yaitu Yesus Kristus si jadi gelementa. Amin. Jadi enda cakap kami banci bagiken kami. Kai nari kurangna, moderator? E maka, silanjutken, gundari masuk kita ku persembahen, siendesken persembahenta alu ras kita rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 385, ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras permusikta. E maka sidungi PA Morianta man bandu kam serayan Tuhan, gelah ibabaindu pertoton persembahen sapaat sekaligus penutup PA Morianta enda. Bujur, Moria si kelengi Tuhan, enggo nde radu ras kita megiken kerna Kata Dibata bage pe sidungi enda PA Morianta i bas berngi si sendah, e maka sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami, o Bapa. Enggo ka ibegiken kami kerna kataNdu. I ja sada rahasia ikatakenndu si terbuni ipesehndu man kami anak-anakNdu, ras enggo ibegiken kami meriah ukur kami, Tuhan. E maka Tuhan, persingetindu dage kami rusur, o Bapa, guna makaiken kataNdu e sentudu ras perten Tuhan saja i bas kerina kekurangen kami. PengasupNdu kami, janah peteguhindu perukuren kami, terkhusus kami Moria selaku nande tengah-tengah jabu. Melala perbeben dingen rintangen si harus siadapi kami, Tuhan. Tapi adi Kam ingan penundalen bage pe pengarapen kami, tek kami, ngasup kami ngelewatisa. E maka bujur Tuhan i bas kataNdu, pengasupNdu kami ndalankenca anak-anak Tuhan. I jenda pe Tuhan ertoto kami, kerna persembahen kami si enggo pepulung kami. Tuhan, pasu-pasuNdu persembahen enda jadi bau si merim, ijadikenNdu persembahen enda guna keberlangsungen gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu si tading i bas kami, gelah tetap Bapa, igejapken kami, si nasa si lit i bas kami, i bas Kam nari kap kerina rehna. Alemi kami i bas kerina kekurangen kami, sebab reh kami ku Kam. Arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kuendesken man